Dobro. Valentin, je li tvoj lipo, opet tvoja mama? Dobio još jednoga i gotovo. A on je stavljao kuglice. Je tvoj manji? Aha, nema mi ništa. Mali jedan se stavila na jednu si dao punu četvrtanu. Umjetni. To sam kupila baš kad se on rodio. Ali lijep, znaš, ako uključi se pa mu grane svitle same, ne treba ti uopće svičice, onda ti grane minjaju boju. Vrhove grana, ne ljubi često pa na srebreno, pa Lipo je zanimljivo. više je A ja sam samo stavila one srebrene mašnice i on stavio Snješka i gore sam stavila jednog anđela na vrhu. Ubite. Tako šta. Jel to vi više u meni Christmas? Ne sjećam, ne? Čekaj, poslije ćeš dobiti još jednoga. A zvončići? Tvoja si poslije ćeš dobiti još jednoga i gotovo. Jingle bell. Na čekaj 3 kralja kad se bude skidat. Valentin, doćiš u barbe na 3 kralja kad bude skidat, doma ćemo da sve bombone zbora. Da, nemaju puno. Gdje će to sve dočekat? Imam ja to dite svoje. Koji dvoje? Rita još ne jede. Mate! A, to da! Ali da ih nema više. Mati. Vidi tate sve snima, to opet stav na internet. Aj snimi mamu pa pošalje rodicu na internet. Tako malo snima. Kako da sam topio u ledena? Slika je ovo nalaz. Sve. Promašuje profesiju, to ću novinare. Valentin, vidiš joj Merry Christmas. Kako? Znači kako to u barbe lipo svira. Je to teta doma iz Italije? A? Nemoj srce dosti hladno je, digni se. Nisam ništa kupovala tamo. Digni se Valentin, ljubav, digni se. Nemoj sit doma. Mamo novca. Taman tako, šeš kupovaka imaš? To se ja kupio, ima pitaj gospodine. Možda ste dobri, nisu prikorili ništa. Ja minjam. Znaš šta bi ja sam, evo, meni je sad ovo po mom ukusu puno nakita. Kad staviš ove lampice, ja ne bi uopće stavila ove trake. Samo bi stavila ove srebrene, male niti i u jednoj boji mi je lipo ovi dokićem.